Upravo smo stekle 10 miliona fanova na našem blogu! Mi smo najbolja pop grupa na svetu! Obožavam svoje nove kengurske čizme! Zdravo, hoću i ja! Dobro jutro, devojke! Zdravo, Maksim! Da zahvalite milionima svojih fanova, nastupate na tropskom ostrvu u specijalni prenos koncerta širom sveta. Lepo se provedite i zapamtite, klonite se nevolje. Obećamo, Maksim! Koncert pre 10 miliona obožavatelja, da! K3. Teenage pop stars going round the world. If you are ready for adventure, take Kim and Kylie are your go-to girls. You've never seen such singers and dancers. 1, 2, 3, hooray for K3. Everybody come sing along with me. Turn the music on K3. Intergalaktičko putovanje! Dobrodošle u raj, moje dame. Zed, što ćeš ti ovde? Na odmoru sam. Čak i tajni agenti imaju odmor. Baš lepo. Kakva slučajnost da smo na istom ostrvu. Hoćete da vam pokažem neverovatno mesto koje sam našla? A koncert? K4 stiže. Nećemo dugo. Sve je spremno. Pa to je statua iz plemena Puju Puju. Ja, mnogo je slatka. Neverovatno. Pitam se šta je na drugoj strani tog portala. Čeka vas čudna misija. Brzo, prođite. A naš koncert? Vratit ćete se do tada. Nekoliko čudesnih, neverovatnih minuta kasnije. Gde smo mi to? 3 meseca? Definitivno smo na drugoj planeti. O ne, portal je nestao. Kako ćemo se vratiti kući? Neko je sabotirao K4. O ne, K3. Ne mogu da ih lociram, sigurno se nešto desilo. Čudno da Zed nije pošla sa nama. Rekla je da je to naša misija. Ali šta? Misija ili ne, moramo da se vratimo do našeg koncerta. Paukovi! Svuda! Smiri se, Kim, ne vrišti, plašiš ih. Gledajte gore! Čivava sa crvenim očima smeje se ko hijena! Te cipele su različite. Ne morate više da brinete o K3. Misija je ispunjena. Razočaran sam, Zed. Zaboravila si što sam te učio. Za jednog tajnog agenta nisi baš diskretna. Pa, bar nisam zaboravila šta si me učio karateu. Ti baš i nisi u formi od tog telohranisanja. Šta to bi? Moj najgori košmar! Moj
košmare. Preslatki ste. Jedno pitanje. Znate kako da se vratimo na zemlju? Ovde je strava akustika. So hot, off the chart, so hot. We wait for the sun and we dance in the sun. So hot in my heart, so hot. We're marching in line to the beat of the drum. Šta se dešava? Kakva je to buka? To je velika strašna sfera, uvek nas plaši da ne idemo napolje. Pa ne dajte da vas uplaši, suprotstavite joj se, ima vas više. Radite zajedno, isto kao i mi. Katri! Ali ona je ogromna. Ako odemo vidjet će naše najgore košmare. Znači ova velika sfera stvara naše strahove. To je ta misija koju nam je Zed dala, da oslobodimo male lopte od velike nevaljalice. Idemo da vidimo. Dosta je. Ali to nije fair. Muka mi je. Za koga radiš, Zed? Za mixtape. Ne vrti me više. Katri su ih nadmašile sa svojih 10 miliona fanova. Zamolile su me da sredim Katri. Molim? Nisi valjda? Jo, muka mi je. Prestani. Dobro su. Koristila sam jedno tajno otkriće. Ne radi to. Ne. Uradit ću sve što hoćeš. To je ta velika sfera, šta sada radimo? Možda zna kako da se vratimo kući. Hajde da je pitamo. Ne znam, šta ako dovede još paukova? Mislim da je tužno kako je tu sasvim sama. U pravu si. Iako je veća, ista je kao i ostale. Svi je se baš boje. Možda ne bi trebalo. Sećaš se kad smo pevale? To je kao da je raspoložilo male sfere. A da, mnogo dobro zvuči u onoj velikoj sobi. Namamit ćemo je tamo i pevati. Možda će je to razveseliti. Zajedno! Bilo gde! Uvek! I zauvek! Dođi! Mi da se ne bojimo! When you see me around the town, take my picture soon, I'll be a star. Even if you're going now, take my picture soon, I'll be a star. Hit the road, everyone stops and stares, watching me swing my hair and sing without a care. I'll be a pop star every night on your TV. Check out my moves and do them with me. I'll be a pop star every night on your TV. Learn all my tunes and sing them with me. Jo, hvala. Nikada nisam čula nešto tako lepo. Više se ne plašite? Hoćete li sada da se pomirite? Misija ispunjena! Da ne znate možda kako da se vratimo na našu planetu? Dobro, X, kucneš ga po glavi da otvoriš intergalaktički portal. Bolje bi ti bilo da su dobro. Verovatno su krenule dužim putem. Tačno
previsoko je. Ne možemo same da dohvatimo. Skačite po nama. Hej, vidite, spasene smo. Sad samo mali skok. Hvala vam, zverice! Ja, Vratile smo se! Hvala ti, Zed. Misija je bila divna. Sad su sve male sfere opet srećne. Bravo, devojke. Baš lepo. Pa, vidimo se. brzo, vreme je za koncert. Da počnemo pesmu mira?